Mate isin eis-embaixadora Timor-Leste ba Vietname, Maria Holandina Isabel Cairo Alves, to'o iha Dili, simu ho parada militár husi F-FDTL, família no kompatriota sira. Eis-embaixadora Timor-Leste ba Vietname, Maria Holandina Isabel Cairo Alves nia mate isin, ne'ebé translada husi Malázia mai Dili, to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro. Matebian, aleinde hanesan eis-embaixadora, matebian mós nu'udar atuál Vise-Prezidente União Eskuteiru Timor-Leste, UNETL. Mate isin to'o iha Aeroportu Comoro iha tuku 2 oras Timor-Leste, ho aviaun komersiál Aero Dili ne'ebé simu ho parada militár husi Sesaun 1 FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, matebian nia família sira no mós prezensa husi membru governu balun, reprezentante Parlamentu Nasionál no mós kuadru profisionál no membru União Eskuteiru Timor-Leste, UNETL. Tanba viajen ne'ebé dook entre nasaun ho nasaun, nune'e família ne'ebé akompaña matebian hamutuk ho reprezentante Estadu Timor-Leste iha Malázia, hatoba ona matebian nia isin iha kaixaun ho kór mutin, molok transladasaun husi Malázia mai Timor. Família, kolega sira, amigu, amiga sira, no kompatriota sira seluk, hamriik hein hela iha pontu entrada aeroportu, simu ho matan-been lelir no halerik tan lakon feto figura potensiál, profisionál, lutadora no inspiradora ida, ne'ebé fó mós nia kontribuisaun boot tebes ba rai doben Timor-Leste. Hafoin prosesu sira iha aeroportu remata, mate isin translada iha karru funeráriu militár nian, hodi translada ba matebian nia rezidénsia iha Bidau, Massaur. Ekipa kobertura, GMN.